Tüm ötüp gider Ağışlı dinim Kil bəxitim Bulup hilmine Gerek tügel Günlerim bütün Min izleyim Min hine Башкортостандын баш каласында 21 саат. Сиз Ватан интернет радион тыңлайсыз. Hürmetli duganlar, эфирда Ватан Лайф тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм юма 21 саатта үзегезнең хоралдарыгызны туры эфиргә бирә аласыз. Сәлам дуслар, без бүреләр төркеме. Матурлы бәрде елгә узырып, ялканы дутка карап отырып. 19 апрель Өфе уттарында үзебезнең зур концертыбызда көтәбез. Килегез. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле дуслар, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайсыз. Ни өчен бүрләр рок төркеме быел концерты Өфе уттары комплексында узгара. Ошы һәм башка хоралдар менән Илшат Абдуллин яуап биргәдер. Сәлам Илшат. Сәлам, һаумагыз. Алдан ук яңраткан хорабызды яна кабатлайбыз. Ни өчен концерт Өфе уттары комплексында була, Илшат? Буның тарихы әлбәттә ябай гына түгел. Ябай гына әйткәндә, ул безнең элекке хыял төркем барлыкка килгәндән алып, шул мәлдән алып, шул иң зур площадкаларның бере Өфенең. Һәм дә ошо хыялды тормышка ашырга вакыт җитте дип уйлыйбыз, егетләрмен. Үткән елдардан быелгы концерт тагыла нимәһе менән аерыласак, нимә буласак? Әлбәттә, бunda безнең шундай рус әйтмеш знаковый концерт. Сөнки нисә ел күп елдар үтте, безнең был бүреләр дигән зур безнең музыкаль гаиләлә күп музыкантлар булды. Әлбәттә, анда гитаристлар, барабанщиклар һәм башка музыкантлар. Бер сәхнәлә элекке елдарда безнең уйнаган артистлар, музыкантлар катнашасак, һәм дә кунактар буласак, әлбәттә, уны һәлегә сир булып кала инде. Һәм шундай безнең концерт вакытында мини-фильм буласак, мини-фильмның трансляциясе буласак зур экранда. Шулайрак кызык нәмәләр була. Моны мин белеп үтүем буенча, һин былтыргы елда Мәскәү каласында булдың. Мәскәү каласында һин нимәләр эшләнең? Чөнки бу эшләгән эшләрең дөң һөҙөмтәләре лә килеп сыкты. Юмак мен һөйләйм әлбәттә. Фатих. Быел безнең шундай уңышлы ел дип әйтәм, экспериментлар буенча. Нисен, сөнки без тәүгеләрдән булып, безнең эстрадала краудфандинг системаны үзебезнең, аркабызда тикшереп каранык инде. Эшләйм бу система, эшләмәйм икән. Краудфандинг система ул ягъни зур Россия платформаһында яңа альбомга тип без аксайдык инде. Безнең тыңлаучылар арасында. Йыдык кына түгел, улар шул алдан билеттар һатып алдылар концертларга, дискларны һатып алдылар, һәм төрле сувенирлар булды инде. Шуннан егаста безнең юл тоттык Мәскәүгә. Мәскәү каласында барып сифатлы итеп матур альбом яздырып кайттык. Шуңа без Мәскәүдә ягын альбом яздырдык инде. Һәм дә ягын көзгән альбомның өстендә эшләп, ноябрьнең адагында альбомның презентациясе булды. Менә шулай. Моны әйтеп үтәйек, былтыргы гына ел түгел, менә быелгы елда һинең өчен зур табыш булды. Мин һине Илшат үземнең исемдән һәм радионан исеменнән һине ысын күңелдән икенче тапкыр атаң булу моннан кайнар котлайм, чөнки ике кызның атаһы булу ул зур бәхеттер дип уйлыйм. Зур рәхмәт. Шәхсән тормышка килгәндә лә быел шундай уңышлы елларның бире булды дип әйтәм инде. Аллага шөкер. Иҗадыгызда халык музыкаһы элементларын заманса рок мәдәнияте менән аралаштырып, башкорт рок музыкаһын яңа киңмәлгә күтәрдегез дип әйтәм, дөрес булыр. Чөнки мына мәсәлән ибет алып караганда мин һезнең 4 концертыгызда булдым. 2 концертта, бер концертта булды Рок Скафола, икенчеһе булды
11 клубында, Айы. өсінсі һәм дүртінсігі болды мюзик холлда. Мына әйтіп өттің бит инде, мына алла 19 апрель һез бөтә составыгыздан көтәгез бит инде Өфе уттарында. Мына тагы бердә һорауды кабатлап әйтәм. Нишләп Өфе уттары? Нишләп Колизео? Сөнки тагы ла кабатлап әйтәм, иң зур залдарның береһе, әлбәттә, клублар, бик сифатлы клублар безнең хәзер күбәйде. Аллага шөкер, безнең баш калалар дип әйтәйек инде Өфе калаһында. Шуга уга карамастан, әлбәттә, икенче клубларда эшләргә мөмкинчелек бар. Ләкин бу безнең элекке хыял. Элекке хыял һәм зур площадка шуны безнең рус әйтмешә тегене инде цель электан куелган һәм шуны бит тормышка ашырга тиешбез. Бераз һезнең төркемегез тарихын әзрәк көйләп үттәң бик һәйбәт булыр иде. Чөнки мин исләгәнсә 2004 елда һез беренче тапкыр сыгыш яһагансыз. 2004 исләгән инде бәләкәй түгелме? Мин бит телевизор карый торган бәләкәй сакта. 2004 була безнең тәүге сыгыш яһаган, төркеммен сыгыш яһаганда әйтәм мин. Яшьлек шоу торганда. Яшьлек шоу. Әлбәттә. Гомумән әйткәндә безнең тәүге сыгыштарның береһе булышы 2004 елда Рафаэль Гайнуллин исемле минем классташым менән, ул вакытта ул студентлар инде ул вакытта. Төркем эшләп, бүреләр дип атап, үзе янып, дәртләнеп йөргән вакытларның береһе. Һәм дә шунда без зур сәхнәлә сыгыш яһап итеп хыялланган вакытлар. Икенче тапкырда шул яшьлек шоуга барып эләктек инде. Шунда без иң төп номинация ел асышын алып һәм адак дәвам иттек үзебезнең ошо иҗат юлын. Мин һине тагыла спорт яктан шөгыльләнгән кеше дип беләм. Мына Инстаграмда, бәйләнештә селтәрендә караганда, күзәткәндә һин мәкегә сумырга яратаһың. Шуның турында ла һөйләп үтәң бик кызык булыр инде дип уйлыйм. Әле ул нимә хакында икән? Әлбәттә, күптәр һорый, спорт менән милектән шөгыльләнәм, спорт кирәк бу тормышта. Чөнки әйтләр дә инде здоровым теле, здоровый дух әйтмешләр, шуга әлбәттә. Фәлсәфи яктан килгәндә, моны 25 яшькә тиклем һинең энергияң бар һәр вакыт. Һинең энергияң бар, уны төрле сәйдеп сарыфларга мөмкин. 25 яшьтән һуң энергияны хакларга кирәк һәр вакыт. Хаклау ул килә әлбәттә спорттан. Һәм дә һин үзеңдә көчле итеп тоерсың, үзеңдә һин һәйбәт итеп тоерсың. Һәм дә башыңда уйларың һәр вакыт якты, яхшы, изге булган өчен. Һәм дә сәламәтлек өчен әлбәттә спорт кирәк. Шундай кыска гына. Мына миңа быел Мәккәгә сумырга 3-4 егет тәкъдим итте. Мин барманым. Дөрес әйткәндә курыктыммы, белмәйм, үземдә ничектер килеп сыкманы. Нинди тәэсираттар һуң? Ул психологик барьер гына безнең башта утыра. Рус әйтмешләр, бар шундай зона комфорта. Дип әйтелә инде. Бұл менің өсін шундай инде. Ошо зонадан сыгу ысулы. Сыгу ысулы әлбәттә ул йылы түгел, һавык, дискомфорт, кыен. Ләкин үзең еңеп шундай эшләрдә эшләһәң, адактан результаттар ла икәнсе. Һөҙөмтәләр икәнсе. Һөҙөмтәләр. Хөрмәтле достар, Ватан Лайф программы туры эфирда эшләй. Безнең телефон һандары, WhatsApp һандары 899-617-96-41. Бүген безнең кунакта, Бүреләр төркеменең солисты Илшат Абдуллин. Һәм дә инде Илшат, һин буш кулмаган килмәгәнең безнең студияга. Әлбәттә. Хөрмәтле достар, һез үзегезнең юк. Әйдәгез без шундай викторина формаһында бер уен үткәреп алайык микән? Или викторинала түгел, һорау буенча. Мәсәлән, һин һорау бирәң, кемдер дөрес җавап бирә, шуга бүләк. Ничек әйтергә, ничек уңайлы. Әйдәгез, хөрмәтле достар, Илшат Абдуллиндан һорау көтәбез. Бәлки
Һорау булһын икән. Әйдәр, уйлайык та, нисә икән. Әйе. Хәзер. Уйлап алайык та, без, хөрмәтле дуслар, тура эфирда эшләйбез, без кабатлайбыз. Ватан радиоһының WhatsApp-ы 799-617-96-41. Без инде яңа, өр-яңа йырҙарҙың береһе буталған донъяны тыңлап алайык. Кайгыһыҙ беҙҙең баласаҡ, күптән инде үткән, урамдарҙан эҙҙәр юғалған. Күршеләрҙең йоҡолары күптән инде осҡан, хәҙер бөтә донъя буталған. Матур үҙҙәрҙе елгә осороп, ялҡыны дутҡа ҡарап отырып, беҙҙең яҙмыштар етем ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе һанға һуҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған. Етәкләп килгән ҡулдарҙың йылыһы ғына ҡалды, аҡыл биреүселәр күбәйҙе. Беҙҙең хыял, беҙҙең теләк бер кемгә лә кәрәкмәй, ә ҡурҡыу елдәре көсәйҙе. Матур үҙҙәрҙе елгә осороп, ялҡынһыҙ утҡа ҡарап отырып, беҙҙең яҙмыштар етем ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе һанға һуҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған. Матур үҙҙәрҙе елгә осороп, ялҡынһыҙ утҡа ҡарап отырып, беҙҙең яҙмыштар етем ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе һанға һуҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, Ватан интернет радиоһы тура эфирда эшләй, һәм дә инде безнең WhatsApp һандарына ла һеҙҙән сәләмдәр, һорауҙар көтөп ҡалабыҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта бүреләр рок төркөмө солисы Илшат Абдуллин. Хөрмәтле дуслар, үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы һәм дә инде тәҡдимдәрегеҙҙе, әлбиттә, типичный башҡорт төркөмдәре аша ла яҙып ебәрә алағыҙ, беҙ анда тура эфирда эшләйбеҙ. Илшат, шундай тәҡдим беҙгә тәҡдим барлыҡҡа килде бит инде. Һорау буйынса, ниндәй һорау уйлап таптыҡ беҙ? Һорау түгел, әйҙә, беҙгә һорауҙар бирһендәр, иң ҡыҙыҡлы бер һорауға беҙ бүләк биребеҙ. Әйҙә. Мына бит мин күреп утырам, мында контакт селтәренән мында ебәрәләр. ВКонтакте селтәренән беҙҙә ҡарайҙар. Ҡарайҙар, һәм дә мына яталар бында. Вот, бөтәгеҙгә лә сәләм. Шәхси тормошҡа килгәндә ҡыҙығыҙға кем тип исем ҡуштығыҙ? Ҡайнағына, беренсенәме, икенсенәме? Беренсеһенә лә, икенсеһенә лә. Беренсе ҡыҙының исеме Ясмина, икенсе Камила. Ясмина мен Камила исемле ҡыҙҙар.
Бик һәйбәт. Шундай. Ә без, хөрмәтле дуслар, тура эфирда эшләйбез. Ватан интернет радиоһының тагы бер дә кабатлайым безне бәйләнештә селтәрендә һәм дә инде Ватан интернет радиоһының WhatsApp хандарында ла көтеп калабыз. Үтеп китәйек, тагы ла әйтеп китәйек. Әйтеп китәйек. Безнең концерт турында буласак 19 апрель 19 апрель Өфе утарында, Колизеу залында буласак безнең зур шундай тантана, зур концерт. Хатта шундай бер теге юбилейный концерт дип әйтик тала инде. Икенче, мәсәлән, артистлар сыгыш яһайсакмы? Унда безнең кабатлап үтәм, элекке еллардан бүреләр төркемендә катнашып килгән егетләр дә буласак, һәм дә икенче артистлар, икенче музыкантлар, сакырган музыкантлар да буласак. Тагы ла шундай хәзерге мәлдә мона мини-фильм өстендә эшләп атабыз. Безнең тарих буенча нинди вакыйгалар булганына, төрле кызыклы хәлләрне искә төшереп, шуларны зур экрандан күрәтергә дигән шундай безнең максат бар. Республика эстрадаһында башкорт телендә сыгыш яһаган рок төркемнәре әз. Ни өчен? Беренчедән, ул рок музыка белән шөгыльләнү, гомумән әйткәндә, инструменталь музыка белән шөгыльләнү Русамишай дорогое удовольствие. Сөнки гитаралар кыйбат, гитаралар, струналар, унда кылдары, хатта барабан установка, һәм төрле унда бик күп мәшәкатьләре. Беренчедән, моннан сыгыш яһау мәшәкать, концертлар эшләү мәшәкать. Икенчедән, аксаягынан ул бөтенләй кыйбат тора. Өченчедән, бердән генә һин буны эшләй алмаһың, һиңа команда кирәк, яхшы музыкантлар кирәк. Музыкантлар һәр кайда гына карамаганда музыкантларда үзеңә тең булган, якын дуслар, һиңмен бер үк тынган, бер үк уйдар белән яшәгән музыкантларны табып алу еңел эшләрдән бере түгел. Шундай карта, шул бер карталарның бере дип уйлыйм. Әзрәк кыйнрак. Буның рок түгел, менә инструменталь музыка менә шундай музыка менә тире табыш менә, гомумән рок музыка менә мин уйлыйм только фанатиклар гына эшләй ала дип. Әгәр дә һин бу юнәлештә яратсаң икән, үзең икән, әгәр дә һинең яшәү образың рок-н-ролл, ягъни менә ошо музыка яшәү рәвеше һиңа шу якын икән, әлбәттә һин моны шөгыльләнсәң. Берәмәгә карамастан. Моны һезнең булган хиттарыгызды, йырдарыгызды кем яза? Йырдарды, хиттарды ебәрдең инде. Йырдарды әлбәттә үзем язам. Үзләрен дә музыканы үзем язам, алактан аранжировка өстендә, музыкаль яктан бидә өстендә төркем менә эшләйбез. Моны төркем бит инде 14 ел самаһы. Шулай ук биткәнме? 14 ел килеп сыга, 2017 ел, быел 14 ел була. Иң тәүге сыгыш яһаганда төркем дип әйтмәсен, монда без ике генә егет идек. Ике гитараны тотып, шунда рак йөри торган инде. Адактан төркем хуңгарак барлыкка килде. 2 елдан инде. Моны мәсәлән, мин бер ай элек булдым рок хулыш дигән концертта. Мин дә булдым монда. Рок Мин дә һине күрдем. рок бундагы уйнаган егетләр һәм дә кызлар да сыгыш яһана. Бу минең өчен зур асыш булды һәм дә инде мин беләйнем төркемдәр бар икән, ләкин кимәле күпкә түбәнрәк дип уйлый торганмын. Һинең буга ниндәй караш һәм дә инде нимәләр Аңлашылды. Шулай дип әйтәм. Без тәүге барлыкка килгәндә, төркемдәр юк иде. Беренче ел эшләгәндән соң килеп саклар бик күп төркемнәр унда. 5, 6, 7, хатта бер фестивальдә 8 башкорт төркеме катнашты инде. Егетләрнең күзләрендә утлар яна, бөтәле шундай теге энергичный бөтәле янып йөрдәрне. Ләкин күпмеләр вакыт үткәч төркемнәрнең бере генә калмады. Адактан моны тагыла бер генә төркем булып калдык. Һәм анда электән бирле шу һәм бит инде концертлар, там йөрдәр эшләп, хатта фестивальдә эшләргә бер дә юк иде.
Һуңгы вакытта мына ошо яңгы хулыш дип атарыны мысын яңгы хулыш, сөнки бик күп төркемдәр тагы барлыкка килә башталар. Минеңсә бу теге икенче тулкын, теге яңгы тулкын, новая волна дип әйтәйек. Һәм яхшы музыкантлар, сифатлы аранжировкалар һәм дә мына яхшы концертлар эшләй баштадылар. Әлбәттә мин аларны күзәтеп торам, концертларына барып торам, уларның бөтәһен дә беләм, улар белән аралашып торабыз. Бу бик яхшы ынтылыш һәм минеңсә тере музыкага, шундай инструменталь музыкага яшьләрнең ынтылуы, яшьләргә туганда безнең яшьтәге егетләр дә бар ынтылуы, шуның өстендә эшләү бик яхшы күренеш дип уйлыйм. Әлбәттә мин моны хуплыйм. Әлбәттә мин бу кыланам. Һиңа килеп кәңәшләр алган егетләр бардыр. Әлбәттә аралашып торабыз. Күптәр безнең дуслар, һөйләшәбез, кәңәшләшкәндәр дә бар әлбәттә. Моны мәсәлән әйтеп алайык. Бер мәсәлән рок группы, мәсәлән рок музыкант булгым килә икән ди. Әлбәттә үзеңнең я базың булырга тиеш бит инде. Әллә ул базалар безнең Өфө каласында бармы ул? Кайда репетировать итәргә була дип Бу әйтәйек. моны бик күп хорауларның белмәм, 5% наверное, дип әйтерим. Чөнки әйтеп үтәм иттеге, төркем өстендә эшләү ул ябай эшләрнең бере түгел. Ул бит репетициялар, ул бит базлар, ул бик күп сыгымдар талап итә. Бит шуларның бере, бөтәһен дә һөйләп торам, бу һәр 1 сәгать эфирында алсак. Шуңа агар да мәйтем дә кабатлап әйтәм, агар да һин бу музыканы яраткан, һин ошо музыканы яраткан вакытта гына һин ысын күңелдән матур итеп эшләй аласың. Каналем эшләп карайм, уйнап карайм, рок булып карайм дигән кеше әлбәттә озак булыша алмый. Бу минең карашым, әлбәттә. Бында безгә һорау килгән. Сәлам, Илшатка һорау, йырҙарыңды үҙең ижад итәһеңме яки берәйһе ярдәм итәме дигән без яңа гына һорауга яуап бирдек. Икенче һорау. Нишләп рок стилен хайланың? Уның тарихы кыскаһын әйткәндә, тарихы кызык, чөнки бала сактан мин менә шундай музыка тыңлап үстем. Анда бәлки һәр вакыт интервьюлар әйтеп барам, ул минең атайым өйрәтте. Атайым бу юлга бастыргандыр дип, чөнки беренче атайым өйрәтте, ул чөнки машиналар, кассеталар һәр вакыт безнең рок төркемнәре булып торган, там ДДТ, Виктор Цой, Чаев, бөтәһләр инде. Һәм әсәем йырлай минең, бик матур әсәем йырлай. Атайым шундай музыканы ярата торган. Баласыктан уянып, мәктәпкә барганда ошо безнең кассеталар була торганнарны хәзер күптәр бәлки белмәйләр, ошо аналоги кассеталар итеп борып матай итә торган якларда. Аналоги звук безнең ленточный кассеталар шулар тыңлап үстек. Шул вакыттан алып мин моны үземдә рок-н-ролльчик булып тоям инде. Тагыла бер һорау безнең WhatsApp-ка килгән. Һезнең бик күп югары белемегез бар дигән. Угату, баксу, берәй профессиягыз буенча ябай әлеге тормышта эшләйһегезме? Әллә иҗат менән гына шөгыльләнәгезме? Яки эшләп караганыгыз булдымы дигән. Әлбәттә, әйтеп үтәм бит, бик күп сыгымдар талап итә, бундай музыка менән шөгыльләнеп шуга эшләмәйенсә генә булмай. Электән эшләйм, әлбәттә мин үземнең профессиям буенча эшләп алдым, икенче профессиялар эшләп алдым да. Хәзер инде һуңгы елларда менә мин күбрәк иҗатка, күбрәк төркемгә вакытты бүлә башладым инде. Күбрәк һәм шул ук вакытта элекке эшләремнән үземне бушатып, хәзер күбрәк шул иҗатнан шөгыльләнәм. Матур һорау. Рәхмәт. Тагыла бер һорау, сәлам барыгызга, Илшат агайга шундай һорауым бар дигән. Бына һез кинола төшкәнһегез, артабан кино ягыннан башкорт киноһында төшерергә уйлайһығыҙмы? Төшерергә. Әлбәттә, буны тәкъдимдар булһа, мин асык төрле тәкъдимдарга рәхәтләнеп төшерәм. Тагыла бер һорау. Сәлам, асык һавала концерт үткәрергә уйламайһығыҙмы?
сәлам. Уйдары бар, асык һавала фестиваль фестиваль һәм күрә әйтәләр инде. Әлбәттә, уйдары бар, ягә гарәп, бәлки берәй площадкалар эшләр биде. Бәлки берәй фестивальдә булыр быел ягән. Әлегә уйлайбыз. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, һез үзегезнең сәламнәрегезне, һорауларыгызны җибәрә аласыз Ватан WhatsApp-ына 719-617-9641. Ә без инде, хөрмәтле дуслар, билет дигән йырды тыңлап алайык. Үткән юлдарым тәҙрә артыда ҡалды, ишектәрҙә ябылды, вагон ҡуҙғалды. Минең ҡулымда тик бер яҡҡа ғына билет, булмай уны кире биреп, ләкин өмөт ҡалды. Көтә мине тағы юлдар, ҡайҙарға илтерҙәр улар, хушлашырға ваҡыт ҡалманы. Ҡайҙа нисек кемдәр менән осраштырмаһа ла яҙмыш, буласаҡ тик миңә яҙғаны. Битенә яҙылыр, ишектәрҙә асылыр, асҡыстар табылыр. Тик үткәндәргә ҡайтып булмай инде кире, унда һатылмай билет, ләкин хәтер ҡалыр. Көтә мине тағы юлдар, ҡайҙарға илтерҙәр улар, хушлашырға ваҡыт ҡалманы. Ҡайҙа нисек кемдәр менән осраштырмаһа ла яҙмыш, буласаҡ тик миңә яҙғаны.
Хәерле сәгатьтә хөрмәтле дуслар. Бүген бездә кунакта Бүреләр рок төркеме солисты Илшат Абдуллин. Шулай дип, Илшат, без күсеп китәйек. Һорауларга безгә бәйләнештә селтәрендә лә һораулар килеп еткән. Мына мин үткәрәм, мына Илһам Асылбаев. Яда бuna сахнага сыгыр алдынан ниндәй тойгылар тоела? Тулкынланагызмы? Әлбиттә Илһам, әлбиттә тулкынланабыз. Һәрбер сыгыш алдынан шундай хис тойгылар һәр вакыт була. Тулкынланмайса, шул мәлдә шундай сихри, шундай урысча магический всякие тойгылар килеп сыга инде. Бик кызык. Тагыла безгә WhatsApp'та бер һорау килеп еткән. Һин рух төркеменә нисек карайһың? Һәм дә инде икенче һорау. Дим мәннән һиңа ниндәйдер тәэсир иткәндер инде. Һинең был Руса укылавый. юк. Секунда. Юк, башкортса укыйк. Дим мәннәндең иҗады һиңа нисек тәэсир итте? Бик матур һорау. Беренче һорау килгәндә рух төркемен мин электән яратам. Яратылган түгел, мин уларның бөтәһен дә беләм. Хәзер бик яхшы аралашабыз, Юлай Гаскаров менән дә һәм калган егетләр менән дә. Бик яхшы егетләр, уларның йырдарын без йырлап үстек вакытында, студент сактарда ла, мәктәптә укыган сактарда ла яратып йырлап үсеп, һәм алдан элек була торган безнең теге Великая степь дигән фестивальдә бер сәхнәдә шулар белән сыгыш яһадык инде. Шуңа безнең башланып китте бик яхшы дуслык. Әлегеләп аралашабыз. Һәм икенче сорауга килгәндә, әлбиттә Димагай мәрхүм. Ул шундай легендар бөек кеше. Мин уның йырдарын яратып тыңладым. Электән шу бездә әйтмешә теге аналог кассетларда инде ленточный кассетларда тыңлап бер-берегә күсереп, яздырып тыңлаган вакытлар. Ул безнең шундай легендар, ни бу шәхес булды бит инде. Һәм студент сак булганда, без менә ошо музыка менән шөгыльләнә башлаганда, Димагай менән танышып киттек һәм дуслашып киттек инде. Шунда мин моны үзем нык куангайным, чөнки шундай безнең теге кумир вакытында бит һәм оның менән теге бер өстәләр артына утырып сөйләшү, минем өчен шундай бер ни хис тойгыларын аңлатып итерлек түгел ул вакытта. Алактан дуслашып киттек, аралаша башладык һәм дә төрле планнар төзи башладык. Матур гына әйтеп инде. Һәм дә шуны әйтеп үткәм килә. Уның бу тормыштан китер алдынан иң һуңгы кунагы уның өйендә мин булган. Хатын Альбина шундай ихтә калган, яңарак әйтте ул миңа. Иң адакка кунак безнең өйдә һәм булдым ди. Әлбиттә, Димагайдың уның бута булган энергетика һәм бута булган ошо энергетика дигән әлбиттә ничектер бәлки безгә күскәндер. Шуңа без нык рәхмәтлемен бу тормышка сиңа шундай легендар кеше менән мине таныштырган өчен. Тагыла безгә бер һорау килеп итте. Илшат дип исемде һезгә кем кушкан? Атайыгызмы, әллә әсәегезме дигән? Ой. Белмәйм, хатта һорар кирәк. Әсәем кушкан шикелле. Һорамын әле. Рәхмәт һораугыз. Сәлам, төркемегез Бүреләр исеме кайдан барлыкка килде? Ул электән шулга бирәләр. Безнең беренче ул легенда буенча башкортларның барлыкка килүе, ягъни теге баш бүре корт битендә, баш бүре 7 руды 7 урынга урнаштырган баш бүре. Шуннан икенчедән шул теге бүре ул азатлык символы. Кыска шулай гына. Азатлык символы инде. Урмандың докторлары дип әйтә хатта. Һәм беринде циркта ла хатта бүреләрдә урганы юк әлбәттә бәлки шулайдыр. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, безнең студияла Бүреләр төркеменең солисты Илшат Абдуллин. Һез үзегезнең һорауларыгызны, сәламнәрегезне, котлауларыгызны ебәр аласыз безнең WhatsApp һандары буенча 899-617-9641. Ә без инде киләһе трекка күсәбез, ул да булга Бүреләр мин барырмын юлдардан. Юлдарыңдан.
Әйткән һүҙҙәр ярылды, уҡтар булып ҡаҙалдылар юлдарға. Аңлашыуҙарҙың йәмен көлгә әйләндереп һалдык юлдарға. Ҡалды тик һыуыҡ көндәр, ә күҙ йәштәре туңдылар яңғыҙлыҡ ҡосағында. Ғәмһеҙ күҙҙәр ҡарашы яндырҙы бар хыялдарҙы нәфрәттең усағында. Мин барырмын юлдарыңдан. Етәкләһәң ҡулдарыңдан. Көткән көндәр аҡланды, барыһы ла асыҡланды. Көттөрмәй яраларҙы әрнетте, йүгерәһең уйҙарымдан. Өлгөрмәй ысын барлыҡтан ҡалды, бары тик һүнгән тойғолар. Әбейҙ әле күктән ышанырға кемдәргә, ҡайһы юлдарҙы һайларға. Был үтелмәгән сиктән. Мин барырмын юлдарыңдан. Етәкләһәм ҡулдарыңдан. Мин барырмын юлдарыңдан. Етәкләһәм ҡулдарыңдан. Хыялдар аҙашты, бикләп алып ағышты. Ҡараҡты айыра алмай донъялар яңылышты. Атламам эҙҙәреңдән, юғалам күҙҙәреңдән. Бөтәһе лә онотолор тиҙҙән. Хәйерле сәгатә, хөрмәтле дуслар, һеҙ Ватан интернеты радиоһын тыңлайһығыҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта бүреләр рок төркөмө солисы Илшат Абдуллин. Илшат. Беҙҙең беҙгә һорауҙар килгәндән киләм. Мына беҙҙең музыка һүнмә группаһынан, төркөмөнән шундай һорау килгән. Илшат, икенсе стилдә йырларға тура килһә, ниндәй стилде һайлар инең дигән. Ой, хәҙер стильдәр бик күп, хатта белмәйем. Әлбиттә, ул инструменталь музыка, әлбиттә ул тере тауыш, ул тере музыканттар, ниндәй стильдә һайлаһам да, сөнки беҙҙең эшләгән стильдәр үҙҙәре төрлөсә. Сөнки былай ғына әйтеп булмай, әлбиттә.
Әлбәттә мин фонограмманы хайламасыным һәм поп музыканы хайламасыным. Монда тагыла һорау килгән. Иң яраткан йырыгыз. Ярдар, иң яраткан ярдар. Күп ул ярдар. Иң яраткан айырып әйтә алмыйм әлбәттә. Ну, мәсәлән, алып караек. Һорау шундай. Урыс рок группаларыннан ниндәйде тыңларының дип. Күптәрде тыңлайм. Тоже алып канам, бул иң яратканым, бул яратмаган дип әйтә алмыйм. Төрле төркемдәрдә тыңлайбыз да һәм. Амана һеҙҙең төркөмгә килгәндә, мин белеүемсә, һеҙ 5 кеше. 4 5 булып китә бит. 4-5 булып. 5 Мин беләм бит инде Денис Ибраһимовты. Денис Ибраһимов безнең лектан бас гитарала. Униосы егет хәзерге мәлгә килгәндә безнең лектан килгән Денис Ибраһимов бас гитаристында һәм Антонов безнең шундай профессионал музыкант. Эфеләге шул иң яхшы гитаристларның бере Антон безнең төркемдә уйный хәзер. Ул джазовый музыкант безнең. Һәм Руслан Мухаммадиев безнең барабанда уйнаучы егет. Тоже профессиональ музыкант. Бул моны мәсәлән һеҙ төркемде яңы гына булдырырга йөргәндә, мәсәлән, Бүрләр төркеме 5 булып киткән сакта, кайдан музыкантларды табаһың? Бүлдерәм моны, әгәр дә моны рок урыс телендә икән, нисек ул икенче сит ил түгел инде, сит милләттән булган музыкантлар безнең рок музыканы нисек кабул итә? Ну, буга ябай гына җавап бирәм, чөнки музыканың милләте юк. Ул беренче. Чөнки без моны тыңлайбыз түгел моны. Икенче теге илдәрнең музыкасын тыңлайбыз, плеерларда тыңлайбыз, киноларда тыңлайбыз. Ну, испан телендә, француз телендә, инглиз телендә булган улар охшай бит. Охшай булар тыңлайбыз. Чөнки унда үзенчәлекле бер энергетика була. Шуңа мен әйтәм, бына башкорт телендә укыйбыз, уның милләте юк. Хәтта безнең моны урыс егетләре башкортса йырлай башлайлар, башкортса үзләре бэк вокалда үзләрен аңлап өйрәнеп йырлайлар. Һәм дә йырдарды моны карап, яң йырдарды килеп күргәндә мен уларга теге тәрҗемә итеп, нимә турында икәнен, бу нимә турында чтоб йырды аңлаган өчен, нимә турында чтоб прониклись инде бөтәләрнең мен. Шуның өчен тәрҗемә итеп, аңлатып, нимә турында икән, шулай бергә эшләйбез. Шуңа бездә төрле милләт егетләре эшләй, һәм безнең шундай теге мультикультуралы төркем дип әйтергә мөмкин. Тимәк, музыкант һеҙҙең менән эшләй башлай икән, ул йырҙарҙың тәрән мәғәнәһенә инеп китергә тейеш. Әлбәттә, һин бит бу йыр нимә турында, ниндәй эмоциялар менән, ниндәй тәэсиратлар булырга тиеш, ниндәй эмоциялар менән, ниндәй эмоциялар булуын музыкант белергә тиеш. Хәтта моны без яздырга барганда, профессиональ музыкантлар мәшәрлек Мәскәүдә инде, безнең моны йырдарға эшләргә ярдәм итте Владимир Корниенко, профессиональ гитарист, ул безнең Россия кимәлендә, ул Земфираның Вендетта альбомын эшләгән. Егет һәм дә ул шул төркемендә уйнады, Земфирның. Хәзер ул теге икенче төркемдә уйный, Наик Борзов һәм калгандар менән. Шул һәм Шатуновский Андрей, ул группа Цветы, хәзерге инде Наутилус Помпилиус, там Кузьмин, шундай төрле рок төркемнәрнең музыкантлары бергә эшләштеләр альбомда. Хәтта моны ошо профессиональ музыкантлар килеп эшләй башлаган студияла. Әйтләрне, переведи, о чем песня? Расскажи, о чем песня. Нимә турында дияр По слогам, мен әйтәм, һәр тыгын иде, тәрҗемә итеп уларга аңлатып, һәм шуннан һуң гына улар эшләрен башлайлар. Улар йырдың мәгънәһен төшенмәенсә, әлбәттә берни эшләмәйләр. Шулай моны профессиональ кимәлдә шулай итеп эшләргә тиештәр музыкантлар. Моны безгә тагыла һорау килеп әйткән, Сәлам Илшат агайга һорау бар дигән. Нимәгә музыка ниндәй этәргез көс һеҙгә йыр язырга ярдәм итә? Нисек йырҙарҙы яҙаһығыҙ? Музыка яғынан һеҙ ниндәй төп хыялығыҙ бар музыка яғынан? Шундай теге бер генә һорауда, бер 3-4 һорау булып китә. Йырҙарҙы нисек яҙаһығыҙ, дибет?
Да, шундай һорау булды монда. Әйе, Беренсе. беренче һорау, нимәгә музыка? Беренче һорау. Ниндәй этәргез көс һеҙгә йыр яҙырға ярҙам итә? Мгм. Нимәгә музыка? Сөнки бала саҡтан мин йырлап үҫтем, музыканы яраттым, электән һәр ваҡыт музыка тыңланым. Һәм дә мына ошо музыкала инде үҙе мына шундай этәргес көс булып тора йәшәргә. Ну, йәшәгәндә инде. Шундай теге фәлсәфәви яуап булды. Фәлсәфәви яуап булды. Һәм тагын да һорау булды монда. Тағы нисек йырҙар яҙаһығыҙ? Ниндәй этәргес көс? Музыка яғынан һеҙҙең төп хыялығыҙ? Ижад иткәндә, әлбиттә, илһам кәрәк, илһамды беҙ алабыҙ ошо һәр көн һайын инде. Элек теге матур фильмдар ҡарап, китаптар уҡып, төрлө менә хәл, ну, тик яҡшы ғына эмоцияларҙан килә торғайны. Төрлө теге илһам килә торғайны. Хәҙерге мәлдә инде минең ҡатыным бар, минең балаларым бар, мин ҡыуанып йәшәйем, һәм дә улар минең мына көс, илһамланыу көсө булып торалар да инде хәҙерге мәлдә. Һәм бик яҡшы дуҫтарым, яҡшы музыканттар, һәм ғөмүмән шуй яҡты, матур тормош, шундай теге этәргес көс булып тора яҙырға. Бик һәйбәт. Мына тағы ла беҙгә һорау килде. Донъя кимәлендә башҡорт музыкаһын, башҡорт мәҙәниәтен нисек танытырға? Шундай теге социаль һорау. Әлбиттә, беҙ бының өҫтөндә эшләйбеҙ дип әйтәм. Сөнки беҙҙең төрлө мына пландар, әйтләр наполеонский пландар бар. Икенсе милләттәргә, ошо беҙҙең башҡорт телендә, ошо беҙҙең музыканы еткереү тураһында. Уның өҫтөндә эшләйбеҙ һәм эшләйәсәк беҙҙә, һәм Алла бирһә, ҡасан да күпме ваҡыт үтер белмәйем, минең уйымса тыңлай башларға тейештәр. Юҡ, ысын дөрөҫөн әйткәндә, мин Сөнки әйтеп үтем, музыканың милләте юҡ. Уны матур итеп, профессиональ рәүештә әгәр дә эшләһәң, матур итеп, кешегә оҡшаған итеп эшләһәң, матур итеп, әлбиттә, уны еткерергә мөмкин. Юҡ, мына мин беренсе тапҡыр һинең концертыңда булғанда, мин инандым тип әйтәйем икән. Инанманым, мин беренсе тапҡыр икенсе милләтте булған кешеләр һинең концертыңда йөрҙәр ине. Был минең өсөн башҡорт сараһында икенсе милләт булған кешене күреүемә бик аптыраным һәм дә инде һәм һуңғы арала башҡорт музыкаһы яғынан күп кенә кешеләр ҡыҙыҡһына башланы. Әйе, сөнки электән беҙгә мына урыҫ егеттәре килә, татар, әрмән егеттәр, төрлө егеттәр, мына беҙҙең Өфөлә булған төрлө милләттәрҙең йәштәре беҙҙең концертҡа йөрөйҙәр. Сөнки музыканың милләте юҡ. Тағы ла берҙе ҡабатлайым. Һеҙгә мына яңы альбом саҡлы бит инде. Яңы альбомға яңы клиптар ҙа булыр микән? Әлбиттә буласаҡ. Уның тураһында эштәр алып барабыҙ. Тиҙҙән Алла бирһә, беҙҙең тыңлаусыларҙы, беҙҙең матур клиптарыбыҙ менән ҡыуандыра саҡбыҙ. Бер ниндәй йыр ижад иткән мәлдә берәй ҡыҙыҡлы хәлгә тарыҡманығыҙмы ти? Йыр ижад иткәндә берәй ҡыҙыҡлы хәлгә тарыҡманығыҙмы ти? Тип һорайҙар беҙгә WhatsApp-тан. Ҡыҙыҡлы хәл тип ул бит ижад иткәндә һәм бер үҙең ултыраһың. Бер үҙең ултырып, унда ниндәй хәлдәр булһын инде. Үҙең ултырғанда мына төрлө теге тойғолар килеп яҙғанда юҡ. Булманы да. Булған юҡ. Билдәле урыҫ рок төркөмөнөң береһе менән дуэт булып йырларға тура килһә, ниндәй төркөмдө һайлар инең тип беҙгә Салауат Заманов тип музыка һүнмә төркөмөнән һорау бирә. Әлбиттә, ул Өфө егеттәре, ул Люмин төркөмө тип уйлайым, һәм дә Юрий Шевчук ДДТ. Юрий Шевчук. Беҙ был һорауҙы уҡыныҡ. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ һеҙҙең сәләмдәрегеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Һорауҙарығыҙҙы көтөп ҡалабыҙ. WhatsApp һандары буйынса 8919-6796-46-41 һандары буйынса беҙҙең эфирҙа бүреләр рок төркөмөнөң солисы Илшат Абдуллин. Беҙ инде киләһе йырға күсәйек, ул да булһа буталған донъя. Булдыла инде буталған донъя.
Тик һеҙҙең өсөн Ватан радиоһында Бүреләр төркеме Йәшлек. Кайгыларыңды калдырып, мәңгегә каршылаяны таңдарды. Һөю менән яйгыр булып ургылһын хис туйгыларың күктәргә, ямьтәп күҙҙәргә. Киләсәктең һулыштарын, тыңларға үткәндәрҙең хаталарын, өйрән аңларға. Сикер мөмкинлектәрҙе асып күңелеңдән, гайрәк алға тыларға. Яшьлек хыялдарын, яҙмышты хәл итер, йәшлектең юлдары алыҫтарға итер. Үтә бел һәр ҡасан тормош ауырлығын, йөрәгеңдә һаҡла йәшлектең нурҙарын. Ҡайнарҙар теңде дауылдай, уйнатып изге уйҙарҙы, күңелеңдә уйнатып, осҡондарыңды тарат кешеләрҙең йөҙҙәренә, үтһен йөрәктәренә. Тыуҡанһындар бөтә ерҙә, йәшлек уттары йылдарға әйләнһендәр. Уның минуттары ялҡынарын һүндермәй, яҡтырып барыр йылдарыңды, йәлләмәй ҡулдарыңды. Йәшлек хыялдары яҙмышты хәл итер, йәшлектең юлдары алыҫтарға итер. Үтә бел һәр ҡасан тормош ауырлығын, йөрәгеңдә һаҡла йәшлектең нурҙарын. Йәшлек хыялдары яҙмышты хәл итер, йәшлектең юлдары алыҫтарға итер. Үтә бел һәр ҡасан тормош ауырлығын, йөрәгеңдә һаҡла йәшлектең нурҙарын. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле дуҫтар, һеҙ Ватан интернет радиоһын тыңлайығыҙ. Беҙҙә ҡунаҡта Бүреләр төркөмөнөң солисы Илшат Абдуллин. Һеҙ үҙегеҙҙең сәләмдәрегеҙҙе һәм һорауҙарығыҙҙы еткерә алаһығыҙ 819-617-96-41 һандары буйынса. Тағы ла беҙ бер һорау да түгел, тәҡдим. Дим мәннән кеүек рухлы йыр яҙығыҙ әле. Ҙур рәхмәт дигән. Берекүз, зур рәхмәт, әлбиттә. Беҙгә тағы бер һорау килгән. Музыкант һәм шағир булып формалашыуыңа кем тәэҫир итте? Кем генә түгел, ул ғөмүмән беренсенән яҡшы сифатлы музыка. Нисен сифатлы тим, сөнки теге тәрән мәғәнәле һүҙҙәр менән матур итеп эшләнгән беҙҙең рок музыкаһы, башҡорт теленде, башҡорт рок музыка һәм дә Рәсәй рок эстраданың йырсылары тәэҫир итте, әлбиттә. Шул уҡ Шевчук, беҙҙең Юрий Шевчук, Виктор Цой һәм ҡалған артистар беҙҙең хатына рух төркөмөнә, Димаға мәрхүм менән һәм ғөмүмән бөтәһе лә шулай итеп тәэҫир иткәндер дип уйлайым. Һуңғы һорау был эфирда. Бында еще бер һорау бар, инде уҡсайым әле. Әлбиттә. Так, билдәләр тыуған ауылыңа ҡайтып кип төшөргә уйығыҙ юҡмы икән тип һорай Розалия Тансакужна. Беҙҙең ауылдаш. Тыуған ауылым миңә Баймаҡ районы Төркмән ауылынан мин. Әлбиттә, бер форсат килеп сыҡһа, нишләп юҡ. Яҡшы иде, бәлки төшөрөгөҙ дә. Ҡурай моңона нисек ҡараһың үҙ ижадыңда тип яҙа Арслан исемле егет. Бик ыңғай ҡарашта мин, Ҡурай моңо миңә оҡшай. Хатта мына беҙҙең 19 апрель үтәсәк концертыбыҙҙа
перстердердің бір юмақтың нейін асайым, құрайсыла бұлырға боласақ, шындай план біздің бар, яшәбінде. Ни өчен Россия эстрадагындағы уже телемелен башан. Ни өчен Россия эстрадагындагы рок музыканттар тик русса гына йырлай икән? Шундай кызыклы гына һорау. Бөтәһлә түгел дә, күп хәзер заманлар үзгәрде, заманлар икәнсе, хәзер әгәрдә, ну, карап торак, бер генә телдә йырлаган артистлар күп әлбәттә, но күп артистлар бер генә телдә йырламый, улар төрле мультикультуралы артистлар булып баралар. Инглиз телендә йырлайлар, рус телендә лә, хәтта үзләренең туган телләрендә лә менә хәтта менә грузин төркемнәре менә охшамның шундай егетләр төрле телдәрдә йырлайлар. Бында безнең һораулар килгәндән килә, авылдар буйлап гастрольгә сыгыгыз әле. Вот шәп булыр иде дип язып ебәргәннәр безгә. Ярай, рәхмәт, тырышырбыз. Кем белә, бәлки егә карай. Илшат агай, һез үзегезнең максатыгызга ирештегезме? Максатыма ирештемме дигән һорауга җавап бирүсен, ну, минең бер генә максат булып бит, максаттар төрле. Ул төрле этап менән килделәр, һәм дә кайбер максаттарыма ирештем, кайбер максаттарым әлегә юк. Һәр вакытта уның өстендә эш бара, әлбәттә. Башкорт рогының киләсәген нисек күзаллайсың? Минең уемса үсешәсәк, чөнки халыкка тыңлаучы мына кешеләргә булырга тыңлар өчен төрле стильдәге музыка булырга тиеш. Безнең эстрада шулык булырга тиеш. Әгәр дә мин яратам икән тегән рэп музыканы, рэп тыңлайм, яратам икән берәй тыңна фанк фьюжн, рок тыңлайм, охшай миңа берәй фанералы попса, миңа охшамый әлбәттә. Мин шуны тыңларга тиешмен. Әгәр дә мин төрле стильдәр барга, стильдәр төрле үсешә, безнең халык та үсешәсәк. Чөнки үзенә күңелне яткан төрле музыканы хайлап тыңларга уның возможностьлары бар инде. Һәм дә мин уенса үсешәсәк, әлбәттә яхшы төркемнәр барлыкка килә башладылар. Яңа кимәлдә аранжировкалар хәзер менә һәм дә музыканты профессиональ яктан үсешә баралар дип шундай тенденцияңа бара. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, бүген Ватан интернет радиоһының Ватан Лайв тапшыруында Илшат Абдуллин. Илшат, без тәвәл 58 минут эфирдабыз. Сәгать булып китте. Йомгактар яһарга вакыт yetkәндер дип уйлыйм. Кемдәргә бүләкләребезне бирәбез? Һораудар искә төшерәйек тә. Так, иң беренче бүләк булган әйтәгез безнең иң яхшы һорауларның беренә. Ул да концертка безнең бер билет. Әй. Уны без бирәбез, һәр бүләк. Димагай турында булган һорауга бит. Кем был һорауды биргән, һеҙҙең өсөн менә бер фатиха аңлатырһың бәлки бит. Әйе. Билетты нисек алырга, һәм дә килеп менә Фүреләр төркемен 19 апрель көне карап, тыңлап, безнең белән бергәләп зажигать итеп, мотор итеп кисен үткәрер. Ә мин инде кем икән белдем, был 8960 899 номер буенча еңгән кеше без һезгә мотлак рәвештә WhatsApp хандарыннан язып ибәрбез. Котлайбыз, һез билет тоттыгыз 19 апрель Бүреләр төркеме концертына. Безнең тагыла бер бүләгебез бар. Ул да булга безнең менә яңа гына мейстән сыккан альбом. Яңа гына тимендә, яңа чөнки бер елда үтмәде, ярты елда үтмәде. Ярты ел үтте инде. Альбом. Так, был альбомды бүләк итеп кемгә икән? Мин дә карап ултырайым. Яхшы һорау булгайны. Дуэт менән киндәй оригиналь һорау, ниндәй төркемдәр менән дуэт йырлар инегез дигән. Бер вакытта уйлаган юк аны. Рус төркемдәре менән. Әйе, менә. Был безнең музыка һөннә я
Салават Заманов. Билдәле урыс рок төркеменнән дуэт. Салават Заманов. Котлайым. Салават Заманов. Һезне ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һез Бүрләр төркеменең яңы бешеп сыккан альбомын уттыгыз. Хөрмәтле достар, һәм тагыла безнең Ватан радионан бүләктә бар. Оныһы ниндәй күз һезгә, илһамландыра, нисек тегендә этәргез күз булып тора, йыр язу, дүрт һорау бер һорауда булган, бер кызыкай ебәргәнне WhatsApp-тан. Так, хәзер карай торайым. Безгә сәламдар килә. Сәламдар килә. Хәзер карайбыз, табабыз. Мин эзләгәнсе оныттым. Тагы бер һорау. Дүрт һорау булды, уның бер һорау дүрт һорау булды. Көлешү утырдыгыз, ниндәй теген. Тәрән яктан булды. Тәрән яктан. Без һезне котлайбыз, хөрмәтле достар. Һез ошондай матур гына Рәсәй Башкортстан телеканалыннан, Ватан радионан ошондай бәләкәй генә сувенир оттыгыз. Мин тагыла һинең ярдәмеңдә дип әйтәм, тагыла билет уйнатайык берәүдә. Тагыла бер билет. Ай. Так. Әйдә. Так, мин һорауларда карай торайым. Без сәхнәгә сыгыр алдыннан ниндәй тойгылар тулкынланагызмы дигән бәлки шул һорауга бирбез. Әй, яхшыра. Илһам Асылбаев дигән егеткә без бүләккә билет. Әйдә, мин яхшы булыр. Бик һәйбәт билет булды, бик һәйбәт һораулар булды. Зур рәхмәт бөтәгезгә. Хөрмәтле достар, Ватан Лайф программасында Бүрләр рок төркеме солисты Илшат Абдуллин менән әңгәмә кырдык. Һезгә иҗади уңышлар теләйбез, Илшат. Концертларыгыз югары кимәлдә яхшы үтсен һәм әлбиттә тамашачыларыгыз һәр вакыт күп булсын. Хөрмәтле достар, йырлап күңел асаяк, матур яз көндәрендә концертларга йөреп, илһамланып ял итәйек. Хөрмәтле достар, һезгә барыгызга ла уңыштар, Хаулык, бәхет, байлык һәм яхшы кайфтар, әлбиттә. 19 апрель һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ Өфө уттарында. һау булығыҙ. Без Бүреләр төркеме. Матур үҙҙәрҙе елгә осороп, ялҡынһыҙ утҡа ҡарап отырып. 19 апрель Өфө уттарында һеҙҙе үҙебеҙҙең ҙур концертыбыҙҙа көтәбеҙ. Килегеҙ.